tamni bagai bidi bas mau kana nak saya Ilawo tumbai musia musno sini para wasok kaiman bagai tini sar tinta time suo watai kom khai nok bar khai kothor kelai si nok rok pabai khatin rok sini nok kaisa oro sini parani joto pundro poribar sengnai tai bo kobang khana longdor lokhon para rogo saini aseng mane je sima jora tabok jora pundro poribar sini para siniwo engke जों tongjaknai nogo tabok jaga krika thuthai rok krika riang rok mane nok ganti rok sini mairung rok mai khang joto no sipai beikha tabuk bo jagao tongnai no rongkhe tei kaisa room chikin te tongo aro no tonglai kha jaga ungya phano engke chini omo pura chini room kotor bo joto pabai khata abai ke je kothor klai mani koita ongnai tini tinta sar tinta rong nai 5 minute rong nai na o jarao 5 minute hai kothor klai nok rok bebak nosto klai kha pabai kha tin rok joto pabai kha kothor simi de klai na watai de phai na nok baro watai phai phan no kom nok bar kabang ke kothor kabang kalai ta ke amna tei tamo sarkar no koina muchung omono tei sarkar no angkhe kaisa koina muchungo sanna muchungo jongno tin no khung haladruk phano jong sarkar thani sanna muchungo chini tongthai jaga men aro chini mane tabo watai wakhang ke thuthai krei oro no jong thunani chanani engke nok ganti rok krikha engke sarkar ni sani omono sanna muchungmani ini ni mungke Savitri Mosa para ni mungta mo Lakshman Para Kachigang DC Killa Adi Blok norong ni nogo kothor klai maya gulo tamo tamo nosto ongkha maro akorang thung nosto ongbai kha kai nokung ma bai khang khai tei tongna jaga sikri kha koita nok sebai kha nok khungni nok ba hakai nosto habai habla Khai rek taba beraro akorok sunok bahai gadi bapai ha khai bapai ha ta bo jaga mo ba longdor para longdor para chani ni mungke pitok basi da imutirang ni nom hin in set pasing ne Ôi trong thế mình imutirang ni nom bọc cái ngàn khan thay chiều hoàng tin nom tin ngày không tin nom bây giờ bọc tin nom thì cái này tham ạ da lukurong na hai ke ba sarkar no tam dabi khaina muchung angle tin ru khang khai ba pise cha kukta nang sarkar ni nok man kha ma kha manja mo sarkar ni nok de bo da ula use omo to nostong yana ble nosto ya bo unok ka chamsi o nok ko cham tong khonaro a ngero ke sabotong ara mo koi kroi মানে পায়া খো পাইছিয়া খো আচ্ছা আচ্ছা patu jora pai khota 3 মান খেন ngon na আচ্ছা আবু হাই খে ননি কামিও যে কথর ক্লাই নক রক যে নষ্টং মানি তাম সানা মচুং আমন তই अमो जे सरकार खाइनाय जोंनो चु बालां के किसाले हामनाय কয়টা ফ্যামিলি রক নাই আবু হাই 25 26 27 পরিবার अंगनाय ता नষ্ট अंगमानि আসক পরিবার গবামা যে নষ্টং মানি নক রক কথর ক্লাই তাবুক ব জায়গাও তং খনার माने बैनि नक जे काहाम नियर जों थां हाता माने तंग हाता এমনে শরণতি হাইকে হাইকেবা স্কুল রগো হাইকে তংনানি মানে আবু হাইকে ওয়া সকনার মানে যদি চাইয়াঙ্গে কেতা নক হাম রগো माने अंक नदी तंग जुदी चायां के अंक नदी व तंग नाइता माने पारा बिसिंग तंग ता अंक नदी इंखे तामो सानामु चुंगाब्रन तयै लुकुरंना हाइकेबा हापांगो आचुक नाय रकनो सरकार रकनो जे नेता खाइनाय अमो जोंनो जुबाला हंखे गिसाले हामनाय ता इंखे नकनि जे कन्स्टिट्युएन्सि वो तो बहुत सरकार तंगो स्टेट सरकार हाइकेबा एडिसि सरकार तंगनाय एमडिसि सीएम पूर्णचंद्र तंगो इंखे बागमानि एमएलए रामपद तंगो
Ge auron ke kunu sate sakan naro. saya kok mane tak mane watai phaila do mane hothat phaila ha Besek dekha bahai besek degai ama kotor klai ka pro. Besek meni rang nai. prai 5 menit rok ang nai kotor phai manita Kotor simi deklai na watai deklai pro. kotor simita mane nok bar bo phayo kotor bo phay ta Abo hai na. Ge tei roke kunu nostong ya da. nosto tele krei kha Ge emne mairung hai kheba rang rok rabar rok je sit rok je toni mani abrok kunu siwai nosto rok deng kha. amole ang bo chai mai ko ekjon le nok chimi le nostong kha nok che nostong kha ang lang khe rebar bong thang mai rung mane mai chala thung nosto Nogot je mani tongmani bebak no nostong kha. bebak nostong kha Ge no ni kami ni bu mungketa mo longdor para bo andar klai mo amo kila blok kila blok bai na. Sabono koyo norok je 25 27 ta je nosto ongmani kotor klai sarkaro je chubaju manthung hinai norok koi hormani abono na. Gani ni mungketa mo palon kumar molson